Selam arkadaşlar. Bugün MSI GeForce Nvidia 1080 Ti Lighting Z hakkında konuşacağız birazdan. Bugün birazcık bilgi toparladım. Çünkü yeni çıkacak MSI GeForce 1080 Ti Lighting Z gelecek. MSI'nin en güçlü kartı olarak girecek piyasaya. Aslında ben MSI kullanıcısı olarak ben mutluyum açıkçası. Birazcık bilgi toparladım. Paylaşım istedim hepinizden. Birkaç not aldım arkadaşlar. Notlarım arasındaki frekans değerleri yani ilginçti hakikaten. Şöyle ki silent hızı 1480 ile 1582 MHz arası. Ondan sonra gaming hızı 1582 ile 1695. Lifting mod yani 1607 ile 1721'e çıkartılabiliyor. Boost bu hızlar aynı zamanda. Bunlar konuştuklarım hepsi boost ayarları. Yani standart ayarları değil. Ve arkadaşlar bu karta ilginçtir ki benim de ilgimi çekti. 3 tane 8 pin girişiyle gelecek. Bu güzel. Ve bu kartta en hoşuma giden şey ise oldu. LED ışıkları oldu. Yani ışıklandırmaları çok muhteşem, böyle yol çok süper bir şey. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ve bence hani 3 pin takmaların nedeni tabii ki haliyle bildiğiniz üzere hız aşırtmaya açık olsun diye bunu yaptılar. Ama 1080 Ti'nin yapı itibariyle yani 2000 yani megahertz'in üzerine pek çıkılmaz sanırım ben. Yani daha onun üzerine daha çıkamayız diye düşünüyorum. Yani ama yine de böyle olması hoş olmuş. Tabii bu kart şimdi hız aşırttırmayı sevenler için tasarlanmış belli ki, yani 3 tane 8 pin ne demek? Aslında hani şöyle bir şey de var. Şimdi birazdan fotoğrafta belirteceğim. 5 ayrı parçaya bölünüyor bu ve çok kaliteli bir işçiliği var. Yani çok iyi çalışmışlar. Ondan sonra bir de şu var. BIOS'tan de hız aşırtma ayarlarına özellik vermişler. Yani daha çok belki frekansların üzerinde zorlayabiliriz, yani sınırları, yani kapı kırılana kadar uğraşabiliriz belki overclock'ta. O güzel olmuş. Bakalım rakipleri Gigabyte'dan Asus veyahut da Zotac, bunların yüksek frekanslı olan versiyonlarını şimdi aşağı yukarı erişti ama tabii ben MSI'dan her zaman daha fazla performans beklerim ki öyle oluyor her zaman. Yani bunların üzerine çıkabilecek mi? Bir de o da var. Arkadaşlar bu MSI'nin kart çok süper. Ben çıktığı zaman almayı da düşünüyorum açıkçası. Benim 1080 Ti'm güzel bende var ama değiştirmeyi düşünürüm. Yani bu kart çıksın düşünebilirim çünkü yeni gelecek bilgisayarım da var. Onunla birlikte kombine yapabiliyorum. Güzel olur. Işıklar falan çok güzel. Arkadaşlar benim kanaatimce yani 700 watt güç güç gerektirebilir bu konuda. Hani
güç kaynağı 700 watt ister bence. Bence kesinlikle 700 watt ister, yani 700 watttan aşağı takmamak gerekir. Yani 700 watt bunun için uygundur derim. Çünkü neden 700 watt? Çünkü adam 3 tane, birincisi yani 700 watt dediğim şöyle bir şey, hani 700 watt diyorum ki bir nedeni vardır. Çünkü çok güç çekecek. Yani bu şimdi bu hani şimdi hepsine mesela diyelim bir fiş 150 watt çeksin, öbürküsü diyelim 150 watt, öbürküsü 150 watt. Hani şimdi kafadan hani yaklaşık 450 watt gitti. Ve bu aslında bunun üzerine overclock da gelecek. E, Siz bunu biraz daha zorlarsanız bu yükte de yani yük üstüne binecek. Ne bileyim mesela Battlefield 1'de veyahut da ne bileyim GTA'da oynayacaksınız. Bu iyicene şey olacaktır. Yani iyicene kendisini kaptıracaktır oyuna. Bu ekran kartı ve 700 watt'tan aşağı bence tek ekran kart bahsediyorum tabii, SLI değil. Yani 700 watt'tan aşağı bence güç kaynağı almayın. Güç kaynağı arkadaşlar çok önemli. Ha, ne zaman çıkacak bu kart? Arkadaşlar şöyle bir duyum oldum. 7. ayın 6'sında çıkacak diye duyum aldım. İnşallah beni yanıltmaz. Bu kart inşallah umut ediyorum ki bu dediğim tarihte çıkacaktır. Evet. Şimdi son toparlarsak bu arkadaşlar çok güçlü bir kart olacağını biliyorum. Ve ışıklı olacak. Ve birkaç fotoğraf paylaşacağım tabii ki bununla birlikte. Bence almak istemeyen ve da varsa bile aldırır, yani o derece güzel bir kart yani. Yani şimdi misal şöyle hani dış görünüşünü çok yani dış görünüşüne odaklanmışlar. Yani her şey yerli yerine oturmuş bu sefer. Bu modelin hep böyle daha öncekileri de. Ama LED MSI'da çok güzel oldu. Hani ışıklandırmaları cıvıl cıvıl olması. Şöyle benim kendi kanaatim, bilmiyorum siz ne dersiniz? Ben Asus bilgisayar genelde kullanmıyorum. Yani bilgisayar parça almam. Ama şöyle bir şey var. Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını yedirmeyelim. Asus LED'e çok önceden geçti tabii haliyle ve LED'de ilerledi. Bence LED konusunda MSI'dan bir adım daha önde, ama MSI gönlümde yatan benim. Siz ne dersiniz? Bunun cevaplarını bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoya kadar iyi günler.